Trepa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Borga. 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 Snúa. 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 Þörf. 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 Lögreglumaður. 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 Hönd. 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 Kvíld. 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 Kalt. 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 Hvar. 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 Drepa. Drepa. Aftur á bak. Aftur á bak. Borga. Borga. Snúa. Snúa. Þörf. Þörf. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hönd. Hönd. Hvíld. Hvíld. Kalt. Kalt. Hvar. Hvar. Yfir. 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 Klukka. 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 Gamall. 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 Illa. Illa. Illa.
Ítla. Skýjað. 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 Minnisbók. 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 Tönn. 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 Vinnur. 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 Reyna. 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 Aftur. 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 Yfir. Yfir. Klukka. Klukka. Gamall. Gamall. Illa. Illa. Skýjað. Skýjað. Minnisbók. Minnisbók. Tönn. Tönn. Vinnur. Vinnur. Reyna. Reyna. Aftur. Aftur. Segðu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Breyting. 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 Faðir. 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 Sína. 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 Nemandi. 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 Blár. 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 Glóm. Glóm.
Glóm. Glóm. Geitur. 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 Gera. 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 Segðu. Segðu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Breyting. Breyting. Faðir. Faðir. Sýna. Sýna. Nemandi. Nemandi. Blár. Blár. Glóm. Glóm. Geitur. Geitur. Gera. Gera. Hár. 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 Hugsa. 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 Fingur. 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 Hæð. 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 Tvöl. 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 Köttur. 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 Krít. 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 Sofa. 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 Svangur. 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 Sonur. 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 Hár. Hár. Hugsa. Hugsa. Fingur.
Fingur. Hæð. Hæð. Tvöl. Tvöl. Köttur. Köttur. Krít. Krít. Sofa. Sofa. Svangur. Svangur. Sonur. Sonur. Kartöflu. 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 Hlaupa. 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 Hrópa. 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 Koma. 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 Niður. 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 Munni. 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 Lágt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Falla. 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 Hjálp. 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 Kartöflu. Kartöflu. Hlaupa. Hlaupa. Hrópa. Hrópa. Koma. Koma. Niður. Niður. Munni. Munni. Lágt. Lágt. Á bak við. Á bak við. Falla. Falla. Hjálp. Hjálp.
Ljón. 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 Dapur. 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 Hestur. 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 Önd. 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 Þans. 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 Gafal. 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 Ungur. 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 Fyrirgefðu. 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 Tannlæknir. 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 Andlit. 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 Ljón. Ljón. Dapur. Dapur. Hestur. Hestur. Önd. Önd. Þans. Þans. Gafal. Gafal. Ungur. Ungur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Tannlæknir. Tannlæknir. Andlit. Andlit. Kennslustofunni. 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 Elda. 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 Leika. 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 Lof. Lof. Lof.
lof stól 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 kaldur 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 fein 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 Öga Stóraðir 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 Fullur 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 Kennslustofunni Kennslustofunni Elda Elda Leika Leika Lof Lof Stól Stól Kaldur Kaldur Fein Fein Öga Öga Stóraðir Stóraðir Fullur Fullur Blása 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 Mús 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 Telja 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 Hreint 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 Íta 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 Föt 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 Veikur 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 Lána Lána
Lána. Lána. Pennaveski. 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 Skirtu. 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 Blása. Blása. Mús. Mús. Telja. Telja. Hreint. Hreint. Íta. Íta. Föt. Föt. Veikur. Veikur. Lána. Lána. Pennaveski. Pennaveski. Skirtu. Skirtu. Binda. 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 Draga. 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 Háls. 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 Klára. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Reiðhjól. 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 Aldrei. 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 Kannski. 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 Hamingjusöm. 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 Bjóða. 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 Binda. Binda. Draga. Draga. Háls.
Háls. Klára. Klára. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Reiðhjól. Reiðhjól. Aldrei. Aldrei. Kannski. Kannski. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Bjóða. Bjóða. Badminton. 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 Skrifborð. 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 Brjósti. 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 Athuga. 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 Ein. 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 Lesa. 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 Morgunmat. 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 Keyra. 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 Bók. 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 Fylla. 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 Badminton. Badminton. Skrifborð. Skrifborð. Brjósti. Brjósti. Athuga. Athuga. Ein. Ein. Lesa. Lesa. Morgunmat. Morgunmat. Keyra. Keyra. Bók. Bók. Fylla. Fylla.
Læra. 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 Ganga. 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 Nota. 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 Svartur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Standa. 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 Bera. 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 Hádegismatur. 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 Afsökun. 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 Læknir. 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 Læra. Læra. Ganga. Ganga. Nota. Nota. Svartur. Svartur. Fara framhjá. Fara framhjá. Standa. Standa. Bera. Bera. Hádegismatur. Hádegismatur. Afsökun. Afsökun. Læknir. Læknir. Pils. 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 Fjarverandi. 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 Grípa. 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 Betur. Betur. Betur.
Betur. Sjá. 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 Örugt. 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 Vatn. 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 Snákur. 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 Bros. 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 Setja. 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 Pils. Pils. Fjarverandi. Fjarverandi. Grípa. Grípa. Betur. Betur. Sjá. Sjá. Örugt. Örugt. Vatn. Vatn. Snákur. Snákur. Bros. Bros. Setja. Setja. Loka. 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 Tígristýr. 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 Björn. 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 Halda. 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 Kaupa. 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 Deia. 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 Svin. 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 Reiður. Reiður.
Reiður. Reiður. Drykkur. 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 Frábært. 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 Loka. Loka. Tígristýr. Tígristýr. Halda. Halda. Kaupa. Kaupa. Deyja. Deyja. Svín. Svín. Reiður. Reiður. Drykkur. Drykkur. Frábært. Frábært. Bítu. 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 Hundur. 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 Hittast. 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 Skæri. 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 Loki. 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 Fíl. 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 Buxur. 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 Kýr. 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 Gott. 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 Sætur. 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 Bítu. Bítu. Hundur. Hundur. Hittast.
Hittast. Skæri. Skæri. Loki. Loki. Fíl. Fíl. Buxur. Buxur. Kýr. Kýr. Gott. Gott. Sætur. Sætur. Grænn. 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 Njóta. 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 Blöytur. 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 Þyrstur. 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 Hægur. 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 Skilja. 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 Stutt. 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 Armur. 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 Höfðingja. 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 Bursta. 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 Grænn. Grænn. Njóta. Njóta. Blautur. Blautur. Þyrstur. Þyrstur. Hægur. Hægur. Skilja. Skilja. Stutt. Stutt. Armur. Armur. Höfðingja. Höfðingja. Bursta. Bursta.
Lítið. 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 Mála. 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 Líkami. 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 Sterkur. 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 Open. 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 Þumalfingur. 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 Fjólublátt. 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 Lím. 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 Nomme. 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 Stíuvél. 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 Lítið. Lítið. Mála. Mála. Líkami. Líkami. Sterkur. Sterkur. Opin. Opin. Þumalfingur. Þumalfingur. Fjólublátt. Fjólublátt. Lím. Lím. Nommi. Nommi. Stíuvél. Stíuvél. Slæmt. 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 Ljótt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Mjög. Mjög. Mjög.
Mjög. Á. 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 Lexia. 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 Bruð. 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 Jakka. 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 Fluga. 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 Klientur. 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 Slæmt. Slæmt. Ljótt. Ljótt. Horfa á. Horfa á. Mjög. Mjög. Á. Á. Lexía. Lexía. Bruð. Bruð. Jakka. Jakka. Fluga. Fluga. Klientur. Klientur. Kvolpur. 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 Langt. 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 Vilt. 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 Hrísgrjón. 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 Era. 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 Fjölskylda. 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 Snerta. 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 Sitja. Sitja.
Sitja. Sitja. Hníf. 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 Eldhús. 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 Hvolpur. Hvolpur. Langt. Langt. Vilt. Vilt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Era. Era. Fjölskylda. Fjölskylda. Snerta. Snerta. Sitja. Sitja. Hníf. Hníf. Eldhús. Eldhús. Svaraðu. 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 Nú. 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 Olboa. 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 Öxl. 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 Steikja. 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 Auðvelt. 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 Grænmeti. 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 Rannsók. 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 Gefa. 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 Segja. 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 Svaraðu. Svaraðu. Nú. Nú. Olboa.
Olboa. Öxl. Öxl. Steikja. Steikja. Auðvelt. Auðvelt. Grænmeti. Grænmeti. Rannsók. Rannsók. Gefa. Gefa. Segja. Segja. Sulta. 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 Finnst. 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 Vé. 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 Ódýr. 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 Borða. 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 Hringur. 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 Sokkar. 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 Skiptaum. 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 Baka. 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 Ást. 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 Sulta. Sulta. Finnst. Finnst. Vé. Vé. Ódýr. Ódýr. Borða. Borða. Hringur. Hringur. Sokkar. Sokkar. Skiptaum. Skiptaum. Baka. Baka. Ást. Ást.
Umferð. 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 Vaxa. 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 Pipar. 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 Taka. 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 Klæðast. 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 Veður. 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 Hvenar. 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 Grauta. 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 Póstur. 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 Rétt. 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 Umferð. Umferð. Vaxa. Vaxa. Pipar. Pipar. Taka. Taka. Klæðast. Klæðast. Veður. Veður. Hvenar. Hvenar. Gráta. Gráta. Póstur. Póstur. Rétt. Rétt. Von. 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 Recht. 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 Senda. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Dýr. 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 Fá. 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 Draumur. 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 Hoppa. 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 Maga. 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 Íþróttir. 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 Von. Von. Rautt. Rautt. Senda. Senda. Gott. Gott. Dýr. Dýr. Fá. Fá. Draumur. Draumur. Hoppa. Hoppa. Maga. Maga. Íþróttir. Íþróttir. Ömmu. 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 Litur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Benda. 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 Selja. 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 Saltur. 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 Þurrt. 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 Diskur. Diskur.
Fiskur. Fiskur. Tilstaðar. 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 Hratt. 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 Ömmu. Ömmu. Litur. Litur. Einsog. Einsog. Benda. Benda. Selja. Selja. Saltur. Saltur. Þurrt. Þurrt. Diskur. Diskur. Tilstaðar. Tilstaðar. Hratt. Hratt. Sett. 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 Sjóða. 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 Dóttir. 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 Dýragarðinum. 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 Eftir. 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 Skólaframboð. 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 Grár. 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 Synda. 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 Fótur. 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 Erfitt. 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 Sett. Sett. Sjóða. Sjóða. Dóttir.
Dóttir. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Eftir. Eftir. Skólaframboð. Skólaframboð. Grár. Grár. Synda. Synda. Fótur. Fótur. Erfitt. Erfitt. Tilfinning. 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 Frændi. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Kennari. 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 Fátækur. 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 Fylgja. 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 Bæði. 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 Svínakjöt. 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 Strokleður. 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 Áhyggjur. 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 Tilfinning. Tilfinning. Frændi. Frændi. Líta út. Líta út. Kennari. Kennari. Fátækur. Fátækur. Fylgja. Fylgja. Bæði. Bæði. Svínakjöt. Svínakjöt. Strokleður. Strokleður. Áhyggjur. Áhyggjur.
Teikna. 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 Kvöldmatur. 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 Óhreint. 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 Finna. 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 Froskur. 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 Fljótur. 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 Dyrnar. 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 Brjóta. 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 Brút. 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 Mjólk. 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 Teikna. Teikna. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Óhreint. Óhreint. Finna. Finna. Froskur. Froskur. Fljótur. Fljótur. Dyrnar. Dyrnar. Brjóta. Brjóta. Brút. Brút. Mjólk. Mjólk. Í. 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 Þykkt. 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 Syngja. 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 Fótbolta. Fótbolta. Fótbolta.
Fótbolta. Refur. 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 Íkring. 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 Byrja. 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 Ungfrú. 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 Út. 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 Hava. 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 I. I. Þykkt. Þykkt. Syngja. Syngja. Fótbolta. Fótbolta. Refur. Refur. Íkring. Íkring. Byrja. Byrja. Ungfrú. Ungfrú. Út. Út. Hafa. Hafa. Hringja. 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 Starf. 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 Falleg. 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 Maur. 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 Foreldrar. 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 Fara. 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 Hattur. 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 Stemma. Stemma.
Stemma. Stemma. Nautakjöt. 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 Heimsækja. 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 Hringja. Hringja. Starf. Starf. Falleg. Falleg. Maur. Maur. Foreldrar. Foreldrar. Fara. Fara. Hattur. Hattur. Stemma. Stemma. Nautakjöt. Nautakjöt. Heimsækja. Heimsækja. Kenna. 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 Skera. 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 Stöðva. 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 Þvo. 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 Black. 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 Fiskur. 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 Frænka. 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 Þunnt. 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 Taska. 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 Veit. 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 Kenna. Kenna. Skera. Skera. Stöðva.
Stöðva. Tvo. Tvo. Plak. Plak. Fiskur. Fiskur. Frænka. Frænka. Þunnt. Þunnt. Taska. Taska. Veit. Veit. Hlátur. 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 Dýrst. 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 Skór. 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 Teningar. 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 Spyrja. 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 Flytja. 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 Höggva. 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 Hætt. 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 Skrifa. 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 Stort. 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 Hlátur. Hlátur. Dýrst. Dýrst. Skór. Skór. Teningar. Teningar. Spyrja. Spyrja. Flytja. Flytja. Höggva. Höggva. Hætt. Hætt. Skrifa. Skrifa. Stórt. Stórt.
Nef. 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 Blæs. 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 Tá. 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 Vinna. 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 Leva. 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 Para. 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 Canina. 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 Tala. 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 Välja. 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 Matur. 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 Nef. Nef. Blæs. Blæs. Tá. Tá. Vinna. Vinna. Lifa. Lifa. Bara. Bara. Kanina. Kanina. Tala. Tala. Välja. Välja. Matur. Matur. Gult. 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 Súr. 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 Með. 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 Höfrungur. Höfrungur. Höfrungur.
Höfrungur. Sykur. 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 Takk. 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 Kjúklingur. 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 Móðir. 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 Hata. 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 Hlusta. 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 Gult. Gult. Súr. Súr. Með. Með. Höfrungur. Höfrungur. Sykur. Sykur. Takk. Takk. Kjúklingur. Kjúklingur. Móðir. Móðir. Hata. Hata. Hlusta. Hlusta. Hlusta.